Azul, slam lxir fell-awen merra, merḥba yes-wen, tameddit igerrzen, lewqat lɛali, ttmenniɣ ad tesɛeddim yid-neɣ di la chaîne-agi Kahina Ǧerǧera Kabyle, ncallah d tin i ken-d-iɛeǧben, wa ken-ddu di lebɣi. Steṛḥbeɣ s yessetmatin i d-ikecmen ar la chaîne, ad kent-iniɣ ncallah ad kent-id-teɛǧeb, ad tesfaydemt yid-neɣ ncallah. Ass-agi ihi mebla leɛḍil ad nexdem lgaṭu-agi, yeɛni, ma ak-d-iniɣ, ifessi deg uqemmuc, yeɛni, ahat ur tettamnemt ara, ilaq ad tt-id-tjerrbemt. Ad t-id-nexdem s llim neɣ s citron, ur yesɛi ara la margarine, ur yesɛi ara udi, yerna s yiwet tmellalt kan, ad ibarek Rebbi, ad d-nacer aḍebsi. Ncallah win ad kent-id-iɛeǧben, d ayen i tesɛamt akk deg uxxam-nkent, mi kent-teɛreq, tella ɣur-kent un citron neɣ un demi citron, un demi citron, ɛla kulli ḥal, le jus-ines ara s-xedmeɣ di lgaṭu-agi. Xedmemt-tt-id, ama i yiman-nkent, neɣ i yiɛeggalen-nkent, neɣ ma tesɛamt akka inebgi, s lemɣawla ad d-tewjed, yerna ad tesraḥ fell-as rriḥa-nni n citron, ur kent-qqareɣ ara, yeɛni ilaq ad tt-id-tjerrbemt. Ayen ara s-xedmeɣ, tamellalt, lkas ur tettcacar ara, lkas-agi n 230 millilitres, ur tettcacar ara d sskeṛ, nefs n lkas n zzit, ad s-xedmeɣ daɣen les zestes du citron, ciṭuḥ, un zeste kan akkagi, neɣ une pincée de sel, akked ciṭuḥ n la vanille. Tura di tazwara ad xelḍeɣ tamellalt-nni i d-kkseɣ, i d-ssufɣeɣ seg frigidaire, ilaq ara tili d tasemmaḍt. Xelḍeɣ-tt akked sskeṛ-nni. Ur teḥwaǧemt ara dagi le batteur, s le fouet-agi manuel, berka. Ilaq ad tḥerrkemt akkagi arma tḥussemt-as i sskeṛ-nni yebda ay ifessi. Ɛla kulli ḥal, ifessi ara di tazwara kamel. Acu-t, kunemti xedmemt ayen umi tzemremt. Ur d-yewwi ara ad txedmemt le batteur électrique. S ufus kan, berkat. Ad rnuɣ zzit, nnefs n lkas, acu ur tt-ttarraɣ ara ɣef tikkelt, ciṭuḥ ciṭuḥ. Dagi tura ad tfaqem-d akkenni le mélange-agi yebda ay yettitqil. Mneɛ kan mi ara txedmeḍ la mayonnaise. Ad d-awdeɣ isufar i rriɣ, tamellalt, lkas ur yucar ara d sskeṛ, ur tettacaremt ara, ciṭuḥ la vanille, ciṭuḥ kan lmelḥ, akked nnefs n lkas n zzit. Twalamt, ur yesɛi ara akk aṭas isufar, yeshel maḍi maḍi, yerna il est économique et facile. Ad s-xedmeɣ di la pâte les zestes kan du citron. Mazal anda ad s-xedmeɣ le jus-ines. Mazal tɣenǧiṭ tamecṭuḥt. Kunemti tzemremt, ma yella teɛǧeb-ikent, ad txedmemt, ad tdublimt les mesures. Iwakken ad tessufɣemt kter n wayagi yellan, ayagi twalamt. Ad kemmleɣ ad t-rwiɣ akkagi, mbeɛd mi s-rriɣ les zestes-nni n citron. Ad s-rnuɣ taɣenǧayt n la noix de coco, tagi d tis snat, surfemt-iyi, snat tɣenǧayin n la noix de coco. La noix de coco-agi tzemremt ad tt-teẓdem. Akken i tzemrem ad tt-remplasim s kawkaw. Wagi, wid ur nḥemmel ara la noix de coco, ma yella teǧǧamt-tt akkagi le citron d la noix de coco, yerna ad kent-d-iffeɣ lgaṭu-agi d ayen izaden. Ad bduɣ ad tt-jemɛeɣ s lfarina, sarreɣ kan azal n, ur tettaweḍ ara tɣenǧayt tamecṭuḥt la levure chimique, neɣ iɣes n lgaṭu, neɣ iɣes n lḥelwa. La pâte ur tt-tesɣarayemt ara mliḥ, ur tt-teǧǧamt ara ad tessmelsaq deg ufus. Ur tettawi ara aṭas, deg ur zmireɣ ara ad kent-iniɣ, xaṭer temxalaf lfarina, tella tin itessen, tella tin ur ntess ara. Acu kan ur tt-teǧǧamt ara ad tessmelsaq deg ufus. Wagi, faites attention. Mi d-tekksemt akkagi ciṭuḥ si la pâte, bernemt-tt akkagi. Ma yella tzemremt ad tessufɣemt yis la forme-agi les bâtonnets, dayen. Sani, twalamt ur tessmelsaq ara, ur teqqur ara. Ur s-rennumt ara lfarina. Tura ad bduɣ ihi ad tt-nexdem akka d les bâtonnets. Ma yella tebɣamt ad s-tbeddlemt la forme neɣ ad txedmemt sin, yeɛni deux sortes, ad s-txedmemt d les boules. Akkagi bɣiɣ-tent, akkagi cebḥent, yal wa deg uḍebsi mi ara tent-id-tesserseḍ, mellḥent. D lfurn kent lḥal tceɛlemt-as 160 à 170 degrés, ur ilaq ara, lgaṭu-agi iḥemmel ara times aṭas, xaṭer-nni nerra-yas le sucre-agi cristallisé, mačči d sucre glacé i s-nerra, yerna nexdem-itt-id s zzit. Ufan ad tt-tɛessemt, yeɛni lfur ilaq ad iḥmu mliḥ mliḥ. Xas ad tserrḥemt, ad teḥmumt uqbel, ḥekmemt-as. Jusqu'à 160 à 170 degrés. Yeɛni kul yiwet tessen lfur-ines, nekkini lfur-inu à gaz. Ur s-rennuɣ ara sennig 170 degrés. Ad kent-d-teffeɣ, yeɛni ad yacar akka uḍebsi. Atan nefs la pâte yefka-yaɣ déjà ssniwa. Ad tt-rreɣ ad teww. Ad tdub kan s wadda, ǧǧemt kan sufella d tacebḥant. Tura ad nexdem, ad kent-d-fkeɣ une idée akken ad txedmemt un sirop. Ɛeṣremt nnefṣ tlimt kan, beɛda ma yella meqqret, ur teḥwaǧemt ara nnefṣ-nni, jemɛemt-t. Ad neḥwiǧ nnefṣ n ufenǧal-agi n latay. Hata ciṭ kan ad neḥwiǧ. Azal n 40 millilitres. Ad s-rnuɣ lkila n waman, d tɣenǧayt tameqqrant n sskeṛ. Zemreɣ ad t-ǧǧeɣ akkagi, kan ma yella rriɣ-as pâte arôme citron, ad s-d-yefk l'arôme, ad s-d-yernu la couleur. Ad d-tban la couleur-nni tawraɣt n citron ɣef ugaṭu. Tura le sirop-agi i tt-id-tessewwemt akken i tessewwayemt le sirop i nxeddem i qelb lluz neɣ i wayen nniḍen. Ǧǧemt-tt f ufurnu, ad d-yizag cwiya. Azal n 5 dqayeq, ur s-ttaǧǧemt ara, yeɛni ilaq ad yismiḍ, ur s-txedmemt ara akken i yeḥma. Ata, ad d-yizig, ad s-tekksemt akk, yeɛni, tikufti-agi i d-yeffɣen sufella. Sɛeddimt-tt umbeɛd di tṣeffayt. Voilà, ad t-neǧǧ ad yismiḍ. Attan lgaṭu-nneɣ ihi umbeɛd imi tewwa, ad tt-sɛeddiɣ, ad tt-ssisneɣ kan d asisen. Ur ttaǧǧamt ara sdaxel neɣ muc ad teftet. Sɛeddimt-tt umbeɛd, cebbḥemt-tt s la noix de coco. Ilaq ad tt-id-tjerrbemt, axaṭer ẓidet mliḥ. D tin ay yeshilen fell-akent. Wa iḥemmlen daɣen i yiɛeggalen-nkent. Axaṭer teshel, yerna anda ma d-yemlal le citron akked la noix de coco, ḥṣu belli agaṭu-nni ad d-iffeɣ yelha. Tura nekk ad kemmleɣ yarkul tagi i d-iqqimen. Daɣen ad tt-ncebbeḥ daɣen akken nniḍen, akken yezmer daɣen ad tt-nesɛeddi kan, ad tt-nessisen kan di le jus-agi neɣ di le sirop-agi, ad tt-neǧǧ akken, bla ma nerna-yas la noix de coco. Ma yella ternamt-as di la pâte akken akk d-nniɣ di tazwara, ma yella d kawkaw i s-terremt, ma d-iḥḍer ad tcebbḥemt akka, d kawkaw ad s-terrem. زينوها هكذا بخطوط الشوكولا. Rniɣ ciṭuḥ n ccukula, ad s-d-rnu di lbenna akked tiẓeṭ. Ad kemmleɣ akk tigi, neɣ akk tigi daɣen tzemremt ad tt-teǧǧemt bla ma terramt-as acemma akk sufella. Sisnemt kan di le sirop-nni akken ad teqqim, ma ad teččeḍ, ad tḥasseḍ akka ad tefsi deg uqemmuc. Ahat umbeɛd imi tewjed, rriɣ-tt-id di likisat, serbeɣ-akent-tt-id akka. Ata ad ibarek Rebbi icekk-itt. D yiwet tmellalt, isuffeɣ-aneɣ-d la quantité-agi. Twalamt-tt mi tt-id-wwiɣ, mi tt-ferqeɣ di tazwara la vidéo-agi, leqqaqet, ad kent-id-ɛawdeɣ, ad kent-id-wwiɣ daɣen dagi. Ahat, tagi rriɣ-as kan le chocolat, sisneɣ-tt di le jus, neɣ di le sirop, rriɣ-as kan le chocolat sufella. Ncallah teɛǧeb-ikent, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa uḥnin.